Sawadika. Hi everyone, my name is Kei Sadaoka, and I'm a hand lettering artist living in Japan. This is my very first time to teach a group this big, so I'm kind of feeling nervous right now, but I hope we can have fun together and make a beautiful artwork today. Thank you. ก็อย่างที่แนะนำไปนะครับเป็นคุณเคซึ่งเป็นศิลปินทางด้าน lettering นะครับหรือการเขียนตัวหนังสือที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เขารู้สึกตื่นเต้นมากนะครับซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาสอนกลุ่มใหญ่แบบนี้นะครับแล้วเป็นการสอนออนไลน์ด้วยนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy สนุกสนานนะครับแล้วก็ได้เทคนิคดีๆกลับบ้านไปให้ So today we're gonna make a lettering piece like this, and also after this one we're gonna make a color this kind of illustration, and I mean all of you have a coloring sheet at hand, so we're gonna color it, and I'm gonna share the tips and tricks for creating a beautiful artwork using jelly rolls. So let's get started with this lettering piece. Please prepare this sheet. ตอนนี้อยากให้ทุกท่านเตรียมตัวแบบนะครับวันนี้เราจะทำ2ชิ้นงานก็คือเป็นตัวหนังสือ1ชิ้นนะครับแล้วก็จะเป็นรูปปลาเมื่อสักครู่นะครับ1ชิ้นแต่เริ่มต้นให้ทุกท่านเตรียมตัวที่เป็นฟอนต์ตัวหนังสือมาก่อนนะครับ So okay, this is the original piece that I made for about 2 years ago, and for this one I used I think like 6 or 7 metallic colors, but today we only have 4 colors, but that doesn't mean that you cannot make a beautiful gradient. Even with only 4 colors you can make a beautiful piece. So I made some samples beforehand using only these 4 colors. So I'm going to show it to you. So the first one is this. So I used the color changes from the top to the bottom. So I used blue on the very top and then change it to green and gold and then pink. So okay, so all this you made from metallic? Yes, metallic colors. Okay. These 4 colors. โอเคนะครับก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างนะครับถ้าตัวอย่างแรกที่ทุกท่านเห็นกันอันนั้นจะใช้สีที่เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยตอนนี้เรามีเตรียมให้ทั้งหมด4สีนะครับก็จะเป็นสีที่คุณเคได้ให้ดูบนหน้าจอนะครับซึ่งเรียงตามสีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการทำไล่เฉดสีหรือแกรเดียนเนี่ยมันสามารถทำได้มากเขาเรียกทำได้หลายเทคนิคแล้วก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่กี่สีนะครับ2สีก็ทำได้นะครับ3สีก็ทำได้นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมารู้กันว่าทำยังไงให้ So in this piece I used each color only once, but you can use each color like twice or 3 times if you want. So like this. In this piece I started from pink and then transitioned to blue, green, gold, and then I went back to pink. So you can just repeat the same color again and again if you want. นะครับก็ทุกท่านสามารถใช้สีซ้ำได้นะครับหมายถึงว่าอย่างภาพตัวอย่างจะเห็นว่าเริ่มต้นด้วยสีชมพูแล้วก็จบท้ายด้วยสีชมพูนะครับหรือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าสีชมพูไม่ชอบเราจะลองสีเขียวแล้วใช้สีเขียว2 ครั้งได้ไหมได้นะครับ Okay, so these 2 pieces I changed the color from the top to the bottom, like horizontally change the color, but you can also change the color in a diagonal fashion like this, like 45-degree. Okay. ก็ทุกท่านสามารถลองดูจากตัวอย่างนะครับคือถ้าภาพแรกเนี่ยจะเป็นการไล่สีเป็นในแนวนอนนะครับและแต่ภาพนี้คุณเคใช้วิธีการวาดไล่สีโดยใช้แนวเฉียงนะครับคือมันเป็นการ create โดยที่ใช้การไล่สีที่ต่างกันแล้วก็ในแนวเขาเรียกแนวเฉียงแนวตรงหรือแนวดิ่งอันนี้อยู่ที่เราเลยครับใช่
So, okay, even if you decide to color your letters in a diagonal fashion, you don't always have to just follow the same rule. Like in this piece, I changed the color order around here, like for the circly thingy, like the bubbles. I used many colors just randomly. Can we have the camera? Okay. So it's totally up to you what color you want to use in what order, or I don't know. It's totally up to you. So here's one other example. In this piece, I changed the color from the very middle and to the as it goes outward, I change it gradually. ก็จากตัวอย่างที่เห็นนะครับจะสังเกตได้ว่าเป็นการไล่สีโดยที่อาจจะมีสีใดสีหนึ่งเยอะซึ่งเป็นสีหลักนะครับหรือว่าสีใดสีหนึ่งน้อยเพื่อที่จะให้มันมีความไล่สีที่ต่างกันนะครับแล้วแต่ละสีเนี่ยอย่างรูปก่อนหน้านี้จะเห็นว่าตัววงกลมเล็กๆครับเราสามารถไล่สีได้เช่นกันเพราะฉะนั้นการเรียงลำดับสีหรือจะใช้สีไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละท่าน create ได้เลยนะครับ Okay, so here are all the examples I made here. I mean samples. So you can choose whatever design you want for your piece. You can, of course, you can use the different color order or different angles. It's up to you. But I'm going to teach you the very basic techniques for making the beautiful transition of these colors at first. So let's make the most simple one like this. ครับก็ที่คุณเคจะสอนจะเป็นลักษณะแบบตัวอย่างนี้นะครับเป็นแนวนอนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าท่านไหนพอจะทำได้บ้างนะครับอยากจะทำเป็นมุมอื่นเช่นวงกลมแนวเฉียงก็ทำได้เลยนะครับแต่ว่าคุณเคจะสอนเทคนิคคร่าวๆในการทำgradient ไล่สีแบบนี้ในแนวนอนนะครับ Okay, so when you want to use 4 colors from the top to the bottom, and when you change the color, when you have each color the same amount, you have to divide the whole design into 4 pieces, right? So when I do a piece like this, I first draw a guideline using a pencil so that I can know where I should change the color. โอเคนะครับก็คือเริ่มต้นนะครับการที่เราจะไล่สีได้หรือการที่เราจะแบ่งพื้นที่สีนะครับผมเคยแนะนำให้ใช้ตัวดินสอนะครับเป็นตัวกำหนดหรือการขีดเส้นบางๆเพื่อเป็นตัวกำหนดช่องว่าเราควรจะใช้สีไหนอยู่ในขอบเขตไหนเท่าไหร่ซึ่งมันจะทำให้เราเห็นชัดว่าเราควรจะแบ่งสียังไงนะครับให้ Okay, so well, I just said that you have to divide into 4, I mean even spaces, but it doesn't have to be like that. You can just make the blue area smaller, or I don't know, gold area a little bigger. It's up to you. But for now, I just divide it evenly into 4 areas like this. Can you see the pencil line? Okay. Yes. Okay, like this. นะครับตอนนี้ก็ให้ลองใช้ดินสอแบ่งพื้นที่นะครับให้สีช่องนี้จะเท่ากันก็ได้แต่ถ้าท่านไหนบอกรู้สึกว่ามือไม่แม่นนะครับช่องมันไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับเราทำไปก่อนเลยครับเพื่อลองมือนะครับว่าการขีดเส้นเนี้ยการแบ่งช่องบางทีมันอาจจะไม่ต้องเท่ากันเสมอไปนะครับแต่ถ้าท่านไหนอยากใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับขีดเส้นบางๆได้เลย Okay, so the upper area of this T will be blue, and the bottom area will be green. So I'm going to start just coloring using this blue metallic color. Just fill in the space. ก็คือถ้าจากตามแบบนะครับด้านเราจะเริ่มต้นด้วยสีน้ำเงินนะครับ
ทีนี้ทุกท่านก็สามารถใช้ตัวปากกาเจลโลระบายทับเส้นขาวได้เลยนะครับระบายทับไปเลย So there's nothing difficult about this, just simple coloring, but the ink doesn't come as you want. Like, I don't know, sometimes it depends on the texture of the paper, or when you haven't used the pen for a long time, the ink got stuck here and the bowl doesn't engage with the paper well. So if you don't get a clear line, I mean, if the ink flow isn't better, I mean, good, just scribble, like, just take a piece of paper that you don't need and scribble until you get a stable ink flow. Or you can just tap the tip like this and see if the ink comes out well. อันนี้เป็นเทคนิคนิดนึงนะครับบางตัวปากกาเจลโลครับหรือปากกาทั่วๆไปเวลาเก็บรักษานะครับจะจริงๆมันควรเก็บในแนวนอนนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่คนก็จะเสียบปากกาขึ้นนะครับซึ่งบางครั้งมันจะทำให้น้ำหมึกไหลออกมาไม่สม่ำเสมอหรือเวลาที่ใช้ไปสักพักหนึ่งน้ำหมึกมันจะติดอยู่ที่หัวปากกานะครับเทคนิคที่คุณเคแนะนำก็คือเอาหัวปากกาเนี่ยนะครับหากระดาษมาสักแผ่นหนึ่งแล้วใช้หัวปากกาค่อยๆเช็ดกับตัวกระดาษเราก็ฝนจนน้ำหมึกออกมานะครับกับวิธีที่สองคือให้กดให้ดอทนะครับเหมือนเป็นการจุดหัวปากกาแต่อย่ากระแทกแรงนะครับค่อยๆจุดแล้วลองเขียนดูนะครับเพื่อให้น้ำหมึกมันออกมาสม่ำเสมอครับให้ Okay, so once you get a good ink flow, just keep coloring until you get to the pencil line, all the way down to the pencil line. ตอนนี้ก็ให้ระบายไปจนถึงเส้นดินสอที่เราขีดไว้นะครับ So now we're done coloring with the blue metallic color. Now I'm gonna take the green color and just overlap a little bit with the blue area and drag the blue color down to the green area like this. Pick up the blue color with a green pen and drag it down. Okay. นะครับท่านที่ระบายสีน้ำเงินเสร็จแล้วนะครับให้ใช้สีเขียวโดยการที่ใช้สีเขียวเนี่ยวาดทับสีน้ำเงินลงไปเลยนะครับเวลาวาดทับสีน้ำเงินมันจะติดลงมาหน่อยให้ลากสีน้ำเงินลงมาเลยครับมันจะเป็นการไล่สีลงมาเลยนะครับให้เหมือนเป็นการดึงสีน้ำเงินลงมาให้ติดสีเขียวอะครับ So the important thing is that you should work on the second color quickly because once the blue color dries completely, you cannot drag the blue color down to the green. And then you can see a clear border between blue and green. โอเคนะครับก็คือจุดสำคัญนะครับก็คือเวลาถ้าจะใช้เทคนิคนี้เนี่ยส่วนล่างสุดที่เราจะใช้ต่อกับอีกสีหนึ่งจะต้องไม่แห้งเพราะฉะนั้นพอระบายเสร็จแล้วเราจะใช้อีกสีหนึ่งต่อทันทีเพื่อเป็นการดึงสีให้มันไล่สีติดกันนะครับOkay, so even well, I just told you that you have to work quickly, but even if the blue area dries completely, you can just fix it by adding a little bit of blue to the border area like this, and make it wet again, and then go back to green and drag the color down. So you can always fix it. อีกเทคนิคหนึ่งนะครับถ้าบางทีเราทำงานไปแล้วอย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปคือถ้าจะให้สวยคือต้องให้สีเดิมสีแรกยังไม่แห้งเราค่อยลงสีที่สองแต่ถ้ามันแห้งแล้วทำยังไงล่ะมันก็มีวิธีคือใช้สีเดิมครับอย่างสีน้ำเงินเมื่อกี้ก็คือวาดซ้ำลงไปให้น้ำหมึกมันมีความฉ่ำแล้วเราค่อยใช้อีกสีหนึ่งทับก็ทำได้เช่นกันครับ So for the art, we're just gonna do the same thing again. Just fill in the upper area with blue, and before the blue color dries,
just drag the color down with green. So it's going to be the same thing again. So I'm going to show you with different color. So next, I'm going to move on to Y. And for the Y, the color changes from green to gold. So, well, it's just, it's basically the same thing, but we need to change color. So you have to start coloring with green. Make sure the ink flow is good. And once you get to the border, I mean the pencil guideline. สีทองนะฮะที่เกิดไปเริ่มต้นนะฮะอาจจะมีน้ำหมึกที่ติดหัวปากกาเยอะนะครับไหลไม่สม่ำเสมอซึ่งเป็นปกติของปากกาเมทัลลิกนะครับวิธีแก้ก็คือให้เขียนลงบนกระดาษเปล่าสักอันหนึ่งเขียนไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำหมึกมันออกนะครับ So okay, I got a new pen. Okay. So this one has a very good ink flow. So you can see the difference. Like this is the new one, and this is the old one. But even if you get like this very pale color, just don't panic. Keep scribbling on a scrap paper until you get enough amount of ink flow. นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับบางทีเราเขียนไปจังใช้ปากกาไปช่วงหนึ่งมันจะมีช่วงจังหวะที่น้ำหมึกติดหัวปากกาเยอะนะครับหรือว่าการเก็บรักษาที่ไม่ถูกวิธีคือการเก็บรักษาโดยการเสียบปากกาตั้งขึ้นนะครับน้ำหมึกมันจะไหลลงนะฮะวิธีการแก้คือให้เอาปากกาเนี่ยเขียนลงบนกระดาษกระดาษอะไรก็ได้ครับขูดไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำหมึกมันออกมาให้ So while we're doing like this scribbling thing, the green ink completely dries up. But as I told you, you can just add a bit of green here and makes it wet again. And then drag the color down with the gold. ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะฮะถ้าสีเมื่อกี้ที่คุณเคระบายสีเขียวไปมันแห้งและมันดึงสีไม่ได้ก็ใช้สีเขียววาดทับลงไปอีกนะฮะให้มันเปียกชุ่มนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้สีทองดึงลงมา So the only thing that you should note is just the way you move the tip of the pen. I want you to drag only down, not up, or the color doesn't make a beautiful gradation. Just drag down, only down, down. If you go up, the gold goes into the green and it doesn't blend well. นะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งทิปสำคัญเลยนะครับการที่จะให้สีมันgradient สวยงามนะครับคุณเคแนะนำให้ดึงสีลงอย่างเดียวนะครับไม่แนะนำให้ดึงขึ้นดึงลงยังไงคือถ้าเขียวไล่สีลงมาที่สีทองนะฮะให้ดึงจากสีเขียวลงมาทองถ้าดึงจากทองขึ้นไปเขียวสีทองมันจะไปติดเขียวข้างบนแทนมันจะทำให้สีที่เราต้องการไล่เฉดเนี่ยไม่สวยงามนะครับOkay, so I told you that you have to just go down, but if you start from the bottom color, you have to go up when you blend. Like I'm going to show you with this S, the bottom color is pink, so you start coloring using a pink, and when you get to this pencil line here, I just skipped this area. So while there's still wet ink here, you take the gold color, and then this time you have to go up, dragging the pink ink up to the gold area. Then you can get a beautiful gradation like this. ก็คือทิปที่บอกไปนะครับถ้าเริ่มจากด้านบน
ให้ดึงสีลงล่างนะครับถ้าเริ่มจากข้างล่างให้ดึงสีขึ้นข้างบนนะฮะมันจะทำให้การไล่เฉดสีหรือแกรเดียนเนี่ยเนียนและสวยงามนะครับ So it depends on which where you start coloring. If you want to start coloring from the top to the bottom, then you should drag the color down. But if you start from the bottom color, then you should drag the color up. เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนเริ่มได้ทั้งสองแบบเลยนะครับจะเริ่มจากด้านบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนก็ได้เพียงแต่ทิปที่สำคัญคือถ้าเริ่มจากข้างบนลงล่างวิธีการดึงสีแรกไปสีที่สองก็คือให้ดึงลงนะครับถ้าเริ่มจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะฮะให้เริ่มจากสีแรกคือสีล่างดึงขึ้นข้างบนนะครับนี่คือเทคนิคที่สำคัญเลย If you have a large area that you want to color with just one color, like this O, so most of the part is gold, and just a bit of the top area is green. So when you color this gold area, you don't have to care about anything. Just do the same when you use a colored pencil. Just fill in the space. You don't have to care about which way you should go. You can go any way you want, like this. But when you get to the pencil line, now you started from, when I start from the bottom, so I have to go up to drag up the gold color into the green area. And then fill in the green space. นะฮะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะฮะสามารถระบายได้ถ้าเป็นพื้นที่กว้างๆเนี่ยหรือพื้นที่เยอะๆเนี่ยสามารถระบายได้ใช้เหมือนสีไม้ได้เลยฮะระบายขึ้นลงได้นะครับแต่ว่าส่วนที่เป็นตัวเชื่อมสีก็จะแนะนำอย่างที่บอกไปนะให้ใช้วิธีผมเรียกเป็นวิธีดึงสีนะครับดึงสีจากถ้าไล่จากบนลงล่างก็คือดึงจากบนลงล่างถ้าจากล่างขึ้นบนก็ให้ดึงจากล่างขึ้นบนนะครับ Okay, so just have fun with coloring, whatever color order you want. But I'm gonna show you one more thing. Like this area, I decided to color gold with gold. This area, right? But you don't always have to follow the rule. So if you want to make the piece a little bit more fun, then you can use multiple colors for these bubbles. So let's color this bubble using 3 colors. So I'm going to start with the blue. Just color about 1/3 of the area with blue and drag the color to the green and finish coloring 1/3 of the space with green and then blend the rest of the space with gold like this. ก็คือส่วนนี้นะฮะถ้าตามเส้นที่เราขีดเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นสีทองนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะเพิ่มความสนุกสนานเพิ่มให้มันดูมีสีสันขึ้นมาเราสามารถเบรนสี3สีเข้ากันในวงกลมนี้นะครับที่คุณเคทำให้ดูคือเริ่มจากสีน้ำเงินนะครับใช้พื้นที่จริงๆแล้วแต่ละท่านเลยนะครับจะใช้พื้นที่เท่าไหร่จะสีไหนมากกว่าก็ได้นะครับแต่ที่คุณเคให้ดูคือ1 ใน 3นะครับเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ตามด้วยสีเขียวแล้วก็ปิดท้ายด้วยสีทองนะครับใช้เทคนิคเดียวกันเลยคือการดึงสีนะครับ And also for this drop shaped thingy, this is the blue area
but you don't always have to stick with the blue. So let's start with pink. And color half of it like this. And I'm going to use green for the rest of the area. Just drag the pink ink into the green area and then color the rest of the part with green. So you can make a pretty bicolor droplet like this. อย่างส่วนนี้ก็โอเคจะใช้สีเขียวนะครับกับสีชมพูนะฮะในการเบรนด์แต่ทุกท่านอาจจะลองเป็นสีอื่นดูก็ได้นะครับนะฮะอันนี้แล้วแต่ครีเอทีฟเลยครับมีจุดแนะนำอีกนิดนึงนะฮะคือเวลาเราระบายนะครับถ้าเราทับสีสมมุติว่าใช้สีชมพูแล้วเรารู้สึกว่ารอบแรกสีไม่ฉ่ำเราระบายทับไปอีกเนี่ยแนะนำนิดนึงว่าสีมันจะแห้งช้ากว่าปกตินิดนึงนะฮะก็ระวังไม่ให้เปื้อนมือนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราระบายไปแล้วมือเราเผลอไปโดนมันจะเลอะเป็นปื้นๆนะครับ And also some pen has great amount of ink flow. I mean, maybe sometimes too much. So when you use a pen which has a very great ink flow, which is good, but sometimes it can cause you smudging when you touch the ink before it dries. So if you're a right-handed person, I recommend you to start coloring from the left top to the right bottom. Then you don't have to worry about smudging the undried area. Or if you're a left-handed person, start coloring from the right top to the left bottom. นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการเลอะมือนะครับหรือว่าเวลาเราระบายแล้วหมึกมันยังไม่แห้งนะฮะก็จะแนะนำสำหรับคนที่ถนัดขวาให้เริ่มจากมุมซ้ายมาจบที่มุมขวาล่างนะครับหรือถ้าคนถนัดซ้ายก็ให้เริ่มจากฝั่งขวามาจบที่ฝั่งซ้ายนะครับ So if one of the pens you have isn't working well, maybe you should skip that color and just use 3 colors or 2 colors. Or if you have, well, I just told you to use these 4 colors, metallic colors, but you can also use, I think all of the people have the moonlight colors as well, right? So you can just use moonlight line instead of metallic or coloring these. Because it's totally fine. Well, these are the pieces that I made before. I used Jelly Roll Moonlight line for this one. And it has a much thinner line compared to this one, but it works the same way. I just started from yellow and gradually changed to orange, pink, and purple. It works the same. And this one as well, I used Jelly Roll Moonlight. You're welcome. So I think most of the people have only 4 colors today, but the whole set has 10 colors, 12? 12 colors is the whole set. And I strongly recommend this set for you because all of the colors are so beautiful. This is the color swatch I made using these pens. And if you have the whole set, you can make a very, I don't know, various kind of pieces. This piece I made using the whole set of metallic pens. So it's a seahorse, yeah. and the color changes gradually from the top to the bottom. I think I used not all of the colors because some of the colors are very too dark on dark colored papers. So I think I didn't use these 3, but
I use the rest of the color. So maybe maybe you should get this set. ก็วันนี้ที่ทุกท่านได้ลองจะมีทั้งหมด4สีนะครับแต่จริงๆสีเมทัลลิกมีทั้งหมด12สีนะครับก็จะมีแบบเป็นเซตด้วยนะครับก็อย่างรูปตัวม้าน้ำเนี่ยนะก็จะใช้ครบทุกสีเลย12สีนะครับให้ตัวสด Okay. Well, I don't have anything more to say, but if you are, when you finish coloring everything, maybe it's fun to add like this kind of shadows to the letters. Then it looks, it adds some depth to your piece. In this piece, I used white jelly roll, which is in the moonlight set, this one, to add some shadows here. And this one too, I added some shadows. ก็จะแนะนำนิดนึงนะครับเป็นตัวเจลลี่โรสีขาวนะครับเจลลี่โรไว้นะครับสามารถเป็นตัวที่ป๊อปปูล่ามากเป็นตัวที่ขายดีมากนะครับคือสามารถใช้ได้หลากหลายงานมากไม่ว่าจะเป็นงานเขียนบนกระดาษดำกระดาษสีนะครับใช้แทนพวกเทปลบความผิดนะครับแก้จุดผิดต่างๆแล้วก็อย่างที่คุณเคให้ดูผลงานนะครับสามารถใส่เป็นเอฟเฟกต์ให้กับตัวหนังสือนะครับหรือว่าเพิ่มเส้นให้กับขอบตัวหนังสือต่างๆได้นะครับทำให้ตัวหนังสือดูมีมิติมากขึ้นนะครับหรือใช้ในการตัดเส้นได้นะครับ So I know most of the people haven't finished your pieces, but maybe we should move on to the second project. Yeah. Is that okay? นะครับสำหรับใครที่เพิ่งมานะครับไม่ต้องรีบทำให้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราทำให้เสร็จหลังจากจบคอร์สก็ได้นะครับหรือถ้าท่านไหนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะโชว์ผลงานกันหลังจากเรียนเสร็จนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเริ่มไปที่รูปภาพที่2เลยนะครับให้ Okay. And thank you, Kate, for your comment. I'm so happy to hear that. Okay, let's move on to the next project. So next one, we're going to use pretty much the same technique as this one. And I think the next one is more, I mean, you can just relax and enjoy coloring. This is the original piece I made. And I used so many colors, which are not in this set too. But today we have only 4 metallic colors and 10. So we're gonna use these pens for this one. And what I want to show you here is that I think the greatest feature of this moonlight pen is that the ink is so opaque that you can overlap the color and still get a very beautiful color. I mean, you color for this whale shark, I colored with blue for the first layer, and after it's completely dry, I draw these patterns with white, and you can see clear, it pops really well even on the first layer of color. So I want you to try those techniques. Okay. So แล้วก็ตัวรูปที่คุณเคโชว์ให้อยู่ตอนนี้นะครับใช้ตัวรุ่น Jelly Roll Moonlight นะครับเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะครับเนื่องด้วยว่า Moonlight มีให้เลือกหลากหลายสีนะครับแต่วันนี้ทุกท่านได้เซต12สีไปนะครับตัวนี้ข้อดีของมันคือเป็นน้ำหมึกทึบแสงนะครับแล้วก็สามารถวาดเขาเรียกโอเวอร์เลย์คือสามารถวาดทับสีได้นะครับหมายถึงอย่างดูรูปตัวปลาฉลามวาฬเนี่ยนะครับพอสีฟ้าแห้งเราสามารถใช้อีกสีหนึ่งวาดทับได้เลยนะครับซึ่งมันก็จะเกิดเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆที่ดูมีสีสันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับให้ So
because I wanted to show you that it's this technique, I colored, I finished the first layer beforehand like this because it takes a bit to dry it completely. If you start putting the second color before that first layer is completely dry, it can just blend in. So you have to, after you finish coloring the first layer, you have to wait and see if the first layer is completely dry, and then start adding some decorations. ก็ทิปแนะนำนะครับก็คือถ้าเกิดจะใช้เทคนิคการวาดทับสีกันนะครับสีแรกที่ลงนะครับต้องแห้งสนิทก่อนเท่านั้นนะครับถ้ายังไม่แห้งมันจะเหมือนการที่เราใช้เมทัลลิกเมื่อสักครู่ครับมันจะเบลนเข้าหากันหรือมันจะซึมเข้าหากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะวาดทับสีต้องแน่ใจ